Acı biber, limon, yapraq salatası, pomidor, soğan, eki qaşıq yağ, maydanoz, tuzlu suv ve un. Biz başlaymız. Birinci hamırnı yapacaqmız. Birinci yarısını yağı tökecekmiz, soñ tuzlu suyu ve qarıştıracaqmız. Hamırımız endi azır, üstüni qapatacaqmız ve qıymasını yapacaqmız. Endi bütün sebzelerni qıyma maşnasına çekecekmiz. Maydanoznı ise bıcaqnen doğraycaqmız. Endi biz tuzlu biberni, yağnı qoyacaqmız, soñ er şey qarıştıracaqmız. Endi, sayğılı dostlar, biz hamırnı pide kibi yayılacaqmız, soñ içine qıymasını qoyup, tavada pişirecekmiz. Ne qadar ince olsa hamırı, o qadar lezetli lahmacun olacaq. Şimdi biz içine qıymasını qoyacamız, amma qıymasını qoymazdan evel biz tavayı Sıcaq tava sıcaq olmağı kerek, onıñ içün qoyacamız, tavamız qızıp azır olsun. Tavamız endi qızdı, endi biz lahmacunnıñ içine qoyayıq, öyle qızım? İçini böyle biz elnen bastırtacaqmız, böyle, baqıñız. Ve aman onı kerek sıcaq tavaya qoymağa. Böyle bir qoyacağımız, öyle qızım? Ve üstüni qapaqnen qapatacağımız tavayı. Daa güzel pişsin diye. Ve bekleymiz. Qana baqayıq, bizim lahmacun endi o bir tarafı endi pişti, demek ki, o endi azır. Endi balaçıqlar bizim lahmacunımız endi azır. Şimdi köstereceğim nasıl doğru onı kerek aşamaya. Birinci limonı sıqıp çıqaram. Soñ yeşillik yaprağını. Sar, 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 Nazlı. Kördiñiz, çıtır-çıtır sesler çıqa, öyle qızım? Sıcaq öyle. Ve böyle onı aşamaq kerek, öyle qızım?